Dem no lock you inside gate today. 70 years old man. Good morning o. This one be good morning. I no dey like how people greet me. No dey greet me. See chairman wey be like say I dey hail back to back, dey bless me back to back. Eh? Because chairman, I dey come outside early morning dey stand for where I want to go for work. I dey hail chairman, eh? Chairman dey bless me back to back. See, oh, since when you bring this Ifo boys come for village, wey dey follow am dey stay now like this now. If I hail chairman, chairman go dey hail me back. Can you imagine the kind thing? Chairman be like say I go hail before e go come take like 4K, 3K, 5K. Why dey package? Na the money I dey put for susu. Why I want to build house for my mother-in-law for December? And I want to get money now. Eh, I want to get money now. Chairman, I dey hail wey dey bless me back to back. Now if I hail chairman, chairman go dey hail me back. Chairman go dey hail me back. Why I dey hail am? Oh boy, I dey vex o. I dey pray make all those boys dem fuck up, eh. Make chairman put them for street. Jesus is Lord. Answer my prayer, God. Oluwa. What type of plane is this? Eh, wetin dey sup? Na me o see. Omo, no dey greet me. Make we Hey yo, my people, shebi you don watch the video now, abi? And I know say you like am. Abeg, see comment for the comment section below. Make you share the video, make the video for go viral. Subscribe so that any of our instant video we put instant, you go dey get am, you go dey get notification. Abeg, see help us share. Abeg, as you do for us, na so God go do for you. As you help us, na so God go open many doors for you in Jesus' name. Amen. Na so.